libéra. J'étais, depuis longtemps, las du bruit de la ville, et je voulais revoir mon village tranquille, les oiseaux des forêts qui chantent leurs amours, et les grands bœufs pensifs qui ruminent toujours, les épis balancés sur leurs tiges égales, et le ciel de feu, les stridentes cigales. J'ai toujours regretté la paix de nos hameaux, la splendeur de nos bois, l'air pur de nos coteaux. Je suis comme un captif qu'un long ennui dévore, et je rêve toujours aux chaumes que j'adore. Je les revoyais donc, ces bords tant regrettés. Je marchais à pas lents, cherchant de tous côtés. Si du progrès nouveau, la baguette magique avait des lieux aimés changé l'aspect rustique. Les nuages flottaient comme de grands ballons. Les brouillards du matin dormaient dans les vallons. Dans le calme des cieux, soudain, les cloches saintes jetèrent la foi de douloureuses plaintes. Elles sonnaient d'éclats. Puis le peuple pleuré s'achemina sans bruit vers le parvis sacré. Ce matin-là, l'oiseau, sur la branche embaumée, ne chante pas gaiement comme à l'accoutumée. Le soleil ne luit point sur la nappe des eaux, et la bise gémit en berçant les roseaux. Alors je vis venir à travers le village, de loin, sur le chemin tout bordé de feuillage, 4 jeunes garçons qui portaient un cercueil. Ils marchaient lentement dans leurs habits de deuil. 4 filles suivaient, jeunes, en robe blanche, les yeux en pleurs, le front couronné de pervenches. Un long voile de poing, tombant jusqu'à leurs pieds, dérobait à demi leurs contours déliés. Sur la tombe un drap blanc avec large dentelle, des couronnes de lys et des fleurs d'immortelles. Semblaient les ornements qu'on prête avec bonheur les jours de grandes fêtes à l'autel du Seigneur. La touchante amitié de compagnes chéries avait cueilli, la veille, au milieu des prairies, pour le tombeau sacré, ces virginales fleurs. Je me sentais ému, mes yeux roulaient des pleurs, mon cœur était serré par une amère angoisse, et je prenais ma part du deuil de la paroisse. Dans le même moment où deux courut à moi, et, me serrant la main, « Tu l'aimes bien, je crois. »« Qui ?»« Mais tu me comprends. Celle qu'enterre en porte. Ulysse, que dis-tu? Mon Dieu, Ulysse est morte. » Un nuage passa devant mes yeux alors. Une froide sueur inonda tout mon corps, et j'allais m'appuyer d'une marche indécise sur la croix qui s'élève en face de l'église. Un doux rêve oublié passa devant mes yeux, et j'entendis longtemps des accords merveilleux. Dans le calme du ciel, toujours les cloches saintes jetaient, en se berçant, leurs douloureuses plaintes. Elle m'avait aimé. Son jeune confesseur lui disait de bannir tout amour de son cœur. Et pourquoi réveiller ces tristes souvenances? Tout est fini pour nous, amour comme espérance. Un souffle inexorable avant les jours d'été a brisé cette fleur dans toute sa beauté. Elle voulut me fuir et, pour sauver son âme, faire monter vers Dieu sa sainte et vive flamme. Elle vint à Lévis demander au couvent la paix que, depuis lors, cherchait son cœur fervent. Je la revis plus tard, trop tard. D'amères larmes tombèrent lentement de ses yeux pleins de charme quand elle me parla. Comme elle, j'ai pleuré. Ne te réveille plus, souvenir adoré. Le temple était en deuil, les autels sans parure, et les tableaux voilés par de sombres tentures. Ces grands cierges de cire allumés à la fois versaient leurs flammes pâles aux côtés de la croix. Quand le prêtre eut offert le divin sacrifice, quand du Christ eut bu dans l'auguste calice le sang inestimable, et que le saint agneau, pour nous, sur le calvaire eut monté de nouveau, un chant incomparable éclata sous les voûtes. De l'orgue frémissant, les voix montèrent toutes, dans un cri de pitié vers le juge des morts. Le cœur psalmodia de sublimes accords. C'était un chant d'espoir, c'était une prière, c'était de la terreur. C'était, dans la poussière, la faible créature implorant l'Éternel. C'était l'âme appelant
en ce jour solennel, pour désarmer le bras de son juge suprême, toutes les grandes voix de ce monde qu'il aime. Des nuages d'encens flottaient sous les arceaux. Le catafalque noir portait 1000 flambeaux. Le clocher répéta ses lugubres volées, et l'écho les redit jusqu'au fond des vallées. Jusqu'à Saint-Édouard, jusqu'à Saint-Casimir, on entendit alors nos 3 cloches gémir, et le vent qui passa dans les vieux sycomores parut unir sa plainte à ses plaintes sonores. Libéra, libéra, pitié, pitié, Seigneur, disaient toutes ces voix dans leur grande douleur. Libéra, libéra, pitié, pitié pour elle, et ne la livre pas à la mort éternelle. Ne la rejetez point, Seigneur, loin de vos yeux, en ces jours redoutables la terre et les cieux, jusqu'en leurs fondements frémiront d'épouvante, quand du siècle apostat qui s'insurge et se vante de ne pas croire en vous viendrez, ô mon Dieu, juger l'amour impur et l'orgueil par le feu. Et pendant que les clercs, les reins et l'orgue antique chantaient dans leur accord ce sublime cantique que le prêtre faisait pour bénir le tombeau, du goupillon d'argent pleuvoir les gouttes d'eau, je pleurais à genoux dans un banc, en arrière. Tout le peuple suivit la tombe au cimetière. J'ai voulu suivre aussi, mais soudain du cercueil, j'ai cru voir s'élever, comme il passait le seuil, une forme légère, ondoyante, élancée. Par le rythme pieux, elle était balancée, se drapait noblement dans son brillant linceul, et regardait l'endroit où je me trouvais seul. Son front resplendissait d'une vive lumière, sa bouche souriait, et pourtant sa paupière roulait encore des pleurs, comme en ce triste jour où nous nous séparions sans espoir de retour. Elle parut monter sur un rayon de pâle. Je tombai devant elle à genoux sur la dalle. Quand je me relevai, le temple était désert. Un rayon de soleil perçait le ciel couvert.